Io vado verso il comune perché se arrivano di là a prendermi, ma non dobbiamo andare qua? Non arrivano in comune. Io sono entrati qua. Vedo che tutti entrano, per cui è meglio correre dietro, se no li perdiamo. Di là, di là. Che pasè par reati. Finisce, finisce. Dai.